Раззагдӕр специалистты фӕлтӕрддзинадӕй фӕхайджын уӕвын, уый хыгъды ног дӕсныйад райсын. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы чемпионат WorldSkills-ы фӕрцы ахӕм фадат фӕзыны нӕ бӕстӕйы ӕрыгон курдиӕттӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы конкурсы географи дӕр, фӕзыны дзы ног здӕхтытӕ. Цӕгат Ирыстон ссис Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылды регионтӕй иунӕг, кӕцыйӕн радтой бар чемпионаты ӕвзарӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ скӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы лӕппутӕн метр ӕмӕ ӕрдӕг бӕрзӕндӕн конструкци цалдӕр минутмӕ ацамайын зын нӕу. Фидӕны амайджытӕ сарӕхстдзинад ӕвдисынц, сты фӕразон, алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Сергей Ступаков Кемерово областӕй ссыд. Лӕппу йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ дары. Ӕнӕмӕнг ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, уый йӕ фидарӕй уырны. Я готовился довольно долго. Гоняли модули, ну то есть возводили их за время, на качество, на скорость, на количество кирпичей. И вот так вот постоянно. Ацы фӕз кусынӕн нырма ныр цӕттӕ кӕнынц фыццаджыдӕр уал ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй инструктаж. Хъӕддӕсны ӕппыныдзух архайы фӕрӕт, дзӕбуг, хырх лӕгъзгӕнӕнӕй. Уый тыххӕй йӕ хъӕуы уӕлдай арӕхстджын уӕвын. Хъӕдӕрмӕгыл раст бакусын алкӕй бон нӕу, суанг электрон гарзимӕ дӕр. Ам та кусын хъӕуы къухтӕй. Инсаф Камалов ссис регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау Казаны. Ам дӕр тох кӕндзӕн уӕлахизыл. До поступления, получается, в колледж я вообще не знал ничего о движении WorldSkills. В колледже меня с ним познакомили. Получается, потом я практиковался, пробовал какие-то задания делать. Потом меня включили, получается, в состав сборной колледжа. Тренировался, прошел региональный чемпионат, ну и потом уже сюда. Цӕгат Ирыстон ссис Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты регионтӕй иунӕг, кӕцыйӕн радтой бар чемпионаты ӕвзарӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ скӕнын. Сӕйраг фӕз Цӕгат-Кавказы аграрон-техникон колледж. Ардӕм ссыдысты 150 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы 53 субъектӕй. Я могу сказать с гордостью, что уровень подготовленности наших участников растет, потому что я сама еще являюсь тренером сборной России и готовила ребят к мировым и европейским чемпионатам. И то, что мы, например, на первых мировых чемпионатах 2013 года, европейских чемпионатах 2014 года занимали, ну, можно так сказать, последние места, то на последнем чемпионате Европы участник по нашей компетенции стал серебряным призером. Цалынмӕ чемпионаты архайджытӕ чи хуыздӕрыл архайынц, уӕдмӕ та уал мадзалы федералон уазджытӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕимӕ ныхас кӕнынц Уӕрӕсейы WorldSkills агентады домӕнтӕм гӕсгӕ кадртӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагыл. Фарон WorldSkills-ы программӕйы Цӕгат Ирыстонӕй бацархайдтой 705 адӕймаджы. Уыдонӕй 82% ног куыст ссардтой, сӕ куыст бахъахъхъӕдтой, хи куыстуат байгом кодтой. Одну из задач, которую ставит глава нашего региона Сергей Иванович Меняйло, это развитие системы профессионального образования, подготовки кадров для экономики. Мы очень тесно сотрудничаем с Комитетом занятости, с Министерством экономического развития, определили специальности, которые наиболее актуальны для нашего региона, усиливаем программу, чтобы они были практикоориентированы, чтобы они составлялись совместно с работодателем и отвечали их запросу. Ныхас ма цыд кӕронбӕттӕн аттестацийы тыххӕй дӕр WorldSkills агентады домӕнтӕм гӕсгӕ демонстрацион фӕлварӕны хуызы йӕ регионы ахуырадон программӕмӕ бахӕссын. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ӕнӕмӕнг хорзырдӕм фӕзындзӕн профессионалон цӕттӕдзинады хӕрзхъӕддзинадыл. В этом году мы предварительно планируем, что практически 300 тысяч студентов СПО сдадут экзамен в рамках государственной итоговой и промежуточной аттестации. И если говорить про планы, то сейчас мы ведем работу совместную с Министерством просвещения Российской Федерации по созданию новой двухуровневой системы сдачи демонстрационного экзамена. Это со следующего года, когда фактически образовательные организации будут иметь возможность выбора уровня, ну, скажем так, попроще. Это базовый уровень, который соответствует федеральным государственным образовательным стандартам. Либо уровня посложнее, да, это уровень, который соответствует международным стандартам. По сути, это и есть демонстрационный экзамен по стандартам именно WorldSkills. Цӕгат Кавказы федералон зылды агентады фӕндонӕн кӕддӕриддӕр разыйы дзуапп раттынц. Ивгъуыд аз 118 компетенцимӕ гӕсгӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕттӕй 9000 студенты фӕлварӕн радтой. Цӕгат Ирыстон дзы йӕхи хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтимӕ равдыста. Наверное, хотел отметить в данном случае успехи региона, в котором мы находимся, да, Республики Северная Осетия Алания, потому что если смотреть по показателям федерального проекта, демонстрационный экзамен на очень хорошем уровне проводится с точки зрения соответствие именно стандартам, то есть доля соответствующих, если не ошибаюсь, практически 4%. Да, и это лучший результат в Северо-Кавказском федеральном округе. Уымӕй уӕлдай ма архайджытӕ фылдӕр базыдтой WorldSkills-ы фӕсивӕдон змӕлды тыххӕй, уый хыгъды ма чемпионат Expert Skills ӕхсӕнады куысты тыххӕй дӕр. Мӕйы кӕронмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕудзысты сӕрмагонд сесситӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ.